Stop, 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 Bang. Mana, Bang? Bentar, Bang, tungguin lo. Mau kemana? Tungguin. Stop. Nah, ini penumpang-penumpang anak ganteng mau kencing. Ada apaan sih ini penumpang pakai minta turun segala tengah jalan? Tapi udah nganter sini nih perasaan. Yang pernah gua anterin nih cewek kemari yang hilang ya? Ah, berapa ini urusannya? Ya udah. Ah.